Sayang ka bungo dijago, suko ka bungo dipatiak. Kalau indak kaduonyo, satidaknyo jan marusak. Nilai seorang laki-laki bukan talatak pado ketampanan, indak pulo pado kekayaan, tapi talatak dari caro baa laki-laki tu menghormati parampuan. Maharagoi dan menghormati parampuan sarupo maharagoi dan menghormati ibu kanduangnyo. Ketulusan seorang laki-laki diuji dari niaiknyo nan tulus untuk manjago parampuan, bukan untuk marandahkan. Laki-laki nan elok adolah nan malindungi kahormatan parampuan dan maharagoi parampuan jo caro manjago lidahnyo untuk indak bakato kasa dan manyakitkan. Kekuatan laki-laki bukan pulo talatak pado otot, tapi pado kamampuannyo untuk manahan emosi. Laki-laki nan maharagoi parampuan indak ka mamparmainkan parasaan parampuan, sabab inyo tahu Allah indak suko. Hanyo laki-laki elok dan bijak nan bisa mamahami bahasonyo kesetiaan bagian dari ibadah dan bukti cinta sejati nan tulus. Mamakai pakaian nan rancak itu gampang, nan susah itu mancari nan sasuai, nan cocok dan nyaman. Di mano awak mamakainyo tanang, dan urang nan mancaliaknyo sanang.